رب العرش الكريم كما جمعنا في هذا المكان المبارك أن يجمعنا في جنات النعيم إخوانا على سرر متقابلين. الآباء والأمهات، الأبناء والبنات، الحاضرين والحاضرات، الإخوة الأساتذة، الإخوان والأخوات، بارك الله لكم وبارك فيكم وجعلكم مباركين أينما كنتم. Pertama-tama Syekh bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian mengucapkan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Juga Syekh senang sekali dengan adanya acara ini dan mudah-mudahan ini pertanda kebaikan untuk kita semua dan kita mendapatkan keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala. Kelak kebahagiaan itu sampai di surga Firdaus, kita berkumpul kembali seperti saudara, berkumpul lagi seperti keluarga. Kemudian juga Syekh mengucapkan penghormatan kepada Ustaz Arfik sebagai kepala atau mudir pesantren Al-Askar 02. Begitu juga kepada Ustaz Endre dan para asatidz yang ada hadir di majelis yang mulia ini. يقول الله تعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. نعم الله على عباده كثيرة وعظيمة لا تعد ولا تحصى، ولكن من بين هذه النعم نعمة القرآن الكريم. Allah Subhanahu wa taala berfirman, seandainya engkau atau seandainya kalian menghitung nikmat-nikmat Allah kepada kalian, maka kalian tidak akan dapat menghitungnya karena banyaknya nikmat Allah kepada kita. Dan di antara nikmat yang Allah berikan kepada kita adalah nikmat Al-Qur'an. Ni'amullah katsiratun 'alaina, walakin la tujadu ni'matun a'zam wa akbar min an nahya bil Qur'an wa an na'isha bil Qur'an wa an nakuna مصاحبين للقرآن في حياتنا تلاوة وتدبرا واستماعا وتطبيقا لما فيه. Nikmat Allah begitu banyak sekali dan yang paling besar adalah nikmat Al-Quran. Bisa berinteraksi dengan Al-Quran, bergaul dengan Al-Quran, membacanya, mentadabburinya, mempelajarinya, bahkan mengamalkannya. لن يجد العبد شيئا أعظم سعادة وجنة في الدنيا من صحبة القرآن. من استغنى بالقرآن أغناه الله، ومن استهدى بالقرآن هداه الله، لأن الله يقول: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. Tidak ada kebahagiaan, tidak ada kesenangan, kenikmatan dan keceriaan dalam hati kecuali ketika kita bergaul dengan Al-Quran. Karena Allah Subhanahu wa taala berfirman, inna hadzal Qur'an yahdi lillati hiya aqwam. Al-Quran kalamullah, kitabun mubarak anzalahu alaina linatadabbar wa natafakkar linu'aishahu fi waqi' hayatina. Faman sahiba al-Qur'an biqalbihi wa 'amila bima fihi faqad faza fi dunya wal akhirah. Man sahiba al-Qur'ana fi dunya wa 'amila bima fihi wa biqalbihi wa bilisanihi wa tatbiqan lima fihi faqad faza fi dunya wal akhirah. Barang siapa yang bersahabat dengan Al-Quran, membacanya, mengamalkannya, mentadabburinya, maka dia telah beruntung di dunia dan di akhirat. Al-Quran anzalahu Allah ala rasulih Muhammad sallallahu alaihi wasallam fakana khairan rusul. Anzalahu biwasitati Jibril alaihi salam fakana Jibril خير الملائكة
أنزل باللغة العربية فكانت خير لغة، أنزل في شهر رمضان فكان أفضل الشهور، أنزل في ليلة القدر فكانت أعظم ليلة، أنزل على أمتنا أمة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم فكانت خير أمة أخرجت للناس. Al-Quran akan mengangkat dan memuliakan siapa saja yang dekat dengannya. Al-Quran diturunkan kepada Nabi kita Muhammad SAW, maka Nabi kita menjadi Nabi yang paling agung dan paling mulia. Al-Quran diturunkan melalui malaikat Jibril, maka malaikat Jibril menjadi malaikat yang paling mulia dibandingkan dengan yang lain. Al-Quran diturunkan dengan bahasa Arab, maka bahasa Arab menjadi bahasa yang terbaik di muka bumi. Al-Quran diturunkan di Mekah dan Madinah, maka kedua tempat itu menjadi tempat suci yang mulia di muka bumi. Dan Al-Quran diturunkan kepada umat ini, maka umat ini menjadi umat yang terbaik dibandingkan dengan umat-umat yang lain. فما كان القرآن في شيء إلا وأعطاه القيمة العظيمة والمكانة الكبيرة في كل حال. Tidak ada yang menempel dengan Al-Quran kecuali yang menempel tersebut akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. الكثير منا تحاصره الهموم والغموم والديون ويعيش الكثير من المشاكل، ودواء ذلك كله هي صحبة القرآن. Di antara kita banyak mendapatkan masalah-masalah dalam kehidupan, kesulitan, kesusahan, padahal semua itu ada jalan keluarnya, yaitu Al-Quranul Karim. القرآن هو جنتنا في الدنيا، وهو دليلنا وطريقنا إلى الجنة، وهو شفيعنا. يقول رسولنا صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. فهنيئا لنا هذه البشارة. Al-Quran adalah penuntun kita menuju jalan kebahagiaan baik di dunia maupun di akhirat. Nabi SAW bersabda, bacalah Al-Quran karena dia akan datang pada hari kiamat sebagai pemberi syafaat bagi siapa saja yang membacanya. Maka bersyukurlah kita umat ini yang diturunkan kepadanya Al-Quran. Hamilul Quran yanalu izzan wa syarafan wa makanatan fid dunya wal akhirah. Para penghafal Al-Quran, para pembaca Al-Quran, mereka akan mendapatkan kemuliaan, ketinggian derajat di dunia maupun di akhirat. ننظر في حالنا، إذا كان أحد منا لديه مشكلة ويعرف أحد الناس ممكن أن يحل له هذه المشكلة، أن يكون شفيعا له عند غيره في حل هذه المشكلة، فإنه يأتي إليه ذليلا ضعيفا مهانا يطلب وده لكي يحل مشكلته، وهو عبد من العباد. ولكن أصحاب القرآن يأتون يوم القيامة بقرآنه، هو من يشفع لهم في عز وشرف ومقام عظيم. فشتان بين العباد وبين رب العباد. القرآن يعطيك الشرف والعز. الآن من يشعر منا بمشكلة ويذهب إلى صديقه قد يشعر بالذل وقد يشعر بالهوان وهو عبد من العباد. وهنا رسولنا صلى الله عليه وسلم يبشرنا بأن القرآن هو من يأتي شفيعا لك يوم القيامة في دار القرار. الدنيا ليست بدار قرار، كلنا نبحث عن منزلتنا في الآخرة، كلنا نريد الجنة. Setiap kita membutuhkan penolong, setiap kita membutuhkan surga, maka itu ada semuanya pada kedekatan kita kepada Al-Quran Al-Karim, pada bacaan kita kepada Al-Quran Al-Karim, dan pada menghafalnya kita kepada Al-Quran Al-Karim. Kalau seandainya kita mendapatkan suatu masalah dalam kehidupan kita, mungkin kita akan mendatangi seseorang yang minta tolong kepada orang yang lebih atau yang mempunyai kemampuan untuk menolong kita dengan penuh rasa kita rendah diri di hadapan orang tersebut.
maka Al-Quran di akhirat nanti akan menjadi pembela bagi manusia semuanya yang berinteraksi dengannya, membacanya di dunia, dan dia akan membela para pembacanya, para pengamalnya nanti di akhirat. Betapa besarnya betapa besarnya karunia ini ketika seseorang dibela oleh Al-Quran pada hari kiamat. Al-Quran huwa insyirahu sadrik wa amanu qalbik, huwa anisu wahdatik, wa huwa si'atu rizqik wa faraju hammik, huwa ar-rahatu wa at-tuma'nina wa as-sa'adah fi ad-dunya wal akhirah. Yaqulu Allah Ta'ala الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب آية واضحة وصريحة يوضح لنا بها ربنا أن القرآن هو أمان لقلبك وأمان لك في حياتك. Seseorang akan mendapatkan ketenangan, kebahagiaan, dan lapang hatinya berkat bacaan atau kedekatannya dengan Al-Quran Al-Karim. Dan Al-Quran adalah keamanan bagi seseorang, bagi yang membacanya, mengamalkannya dalam kehidupan di dunia dan di akhirat kelak. Suhbatul Quran tijaratun lan tabur. Subhanallah, la khasarata fihi. Innal ladzina yatluna kitaballahi wa aqamus salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa 'alaniyah يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. Membaca Al-Quran atau berinteraksi dengan Al-Quran juga merupakan satu perniagaan yang tidak ada ruginya. Bagi siapa saja yang senantiasa membacanya, melazimkannya, maka dia akan selalu beruntung dalam hidupnya. Suhbatul Qur'ani dalilun ala mahabbatillahi lak ودليل على محبتك لله. نعم، لأن الله تعالى يقول قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Kedekatan kita dengan Al-Quran adalah pertanda bahwa Allah mencintai kita dan kita pun mencintai Allah. Karena Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah." Katakanlah, jika kalian mencintai Allah, maka ikutilah aku, kata Rasulullah SAW, niscaya kalian akan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Fi suhbatil Qur'ani lan tajid faqiran illa wa aghnahu Allah. Tidak ada yang bersahabat dengan Al-Quran seorang yang fakir, maka Allah akan kayakan dia. Wa lan tajid hazinan illa wa as'adahu Allah. Tidak ada yang sedih kecuali Allah akan bahagiakan dia. Walan tajid madyunan illa waqada Allah daynah. Tidak ada orang yang berhutang kecuali Allah akan bayar hutangnya. Walan tajid mahmuman illa wa farraja Allah hammah. Tidak ada yang mendapat kesulitan, kegelisahan kecuali Allah akan buka jalan baginya. Walan tajid maridan illa shafahu Allah. Wa nunazzilu min al-Qur'an ma huwa shifaa'un lin-nas. Tidak ada yang sakit kecuali Allah Subhanahu wa taala sembuhkan dengan Al-Quran, karena Allah berfirman, "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifaa'un wa rahmatun lil mu'minin." Tidaklah kami turunkan Al-Quran kecuali sebagai penyembuh bagi orang-orang yang beriman, begitu juga rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Fa in kunta tahfadhul Qur'an fastamir 'ala dhalik. Washabhu ma'aka fi hillika wa tirhalik. Wa in kunta la tahfadh فاقرأه وصاحبه معك واجعله أنيسك وجليسك في كل مكان، في بيتك، في عملك، في سيارتك، في كل وقت يمر عليك. Kalau kamu mampu menghafal Al-Quran, maka teruskan hafalanmu. Jika kamu tidak mampu untuk menghafalnya, maka jadikan itu bacaan dalam setiap keadaanmu. Suhbatul Qur'ani hiya al-amanu lak. لن يجد الشيطان لك سبيلا، لن يجد لك طريقا، لن يستطيع إغواءك لأنك محصنا بكلام الله. Dengan membaca Al-Quran, maka kita akan mendapat penjagaan dari Allah dari gangguan
dan godaan serta penyesatan dari syaitan. Kita akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. قبل قليل الأستاذ محمد ألفي كان يسأل أكيد هناك من سيبكي. Tadi barusan Ustaz Al-Fiq mengatakan pasti semua yang ada di sini akan menangis karena akan berpisah dengan anak-anaknya. أقول يا الأستاذ ألفي هذه دموع الفرح وليست دموع الحزن. Saya katakan kepada Ustaz Al-Fiq bahwa ini adalah air mata kebahagiaan, bukan air mata kesedihan. نعم سيكونون بعيدين عن والديهم. Ya, mereka pastinya akan jauh sementara dari orang tua mereka. ولكن نحن مؤمنون أنهم بالقرب من الله. Dan kami yakin bahwa mereka dekat sekali dengan Allah Subhanahu wa taala. وهذا هو ما سيبدل